To adap adap aphrang pen nelitum aphan Forest Department pen thang information avepin pensi nelitum along menmen vang amatsi nelitum kechoklem kechodam bari bathung, mane la forestry ahormu ke-e anta kedamtang Jagannath Rongpi DFO alangli kevang ahut lapen alangli Lachit Borphukan aprogram ke-en ahut sitame ladak kadokave program kurisi forestry ahormu penang an nang-elo. Lason nangke-e ahut sitame alangli pen chingki chingvai pensi alangli abangke kheti mate choklem tame thengpi thengphang piri lason ta nangpukanglo, laso alam ta nelitum kroilo. Thengpi thengphrang abangke pangjok nangji, pado nangji puke nelitum ta chinilo sir. Sitame nelitum ta choklem athai ave, chodam athai avedet apotsi nelitum ta la arum an abangke kheti bati choklempo, ladak pensi nelitum piso iso cheparengpo. Lapen ke la pai kangpai kadokave pen neli ta nangphri pi nangnelo lake. Nanglitum aphan department asor aphan ta protection lo pai abangke. Lapen nelitum kecho-e kecho-arche, temporary ahormu kecho-e kecho-arche aphan ta nelitum apai ke kangpai along abangke lata protection lo. Non abangke lason kali angton isi amatsi mandu kechokimchot amandu anta nelitum amandu nangphri pilap, men nangke pilap menmensi. Lapen pai anta nangphri pilap, lake nanglitum non ladaksi theklongdaklo. Lasi without information, public aphan thang information avepin, thang notice avepin pensi lahai nangkeklem abangke chokchedetlo. La-anchot kali, plakvi plakvong pu nelitum aphan non nangkeplakvong. Hala Nepali Adivasi amo kopinene ahem, ha komantu pen ne kachikim ahem isi longvet adim lo. Halahai abangke aphong aphong ta phridam ahe, aphong aphong ta phridam ahe, pini thot ta neli mo pen ta pudunlo. Bonta halatum aphan ke plakvi. Nelitum ke la tirpal chodipchot ahem anta men nangkekei pikang. Penang an ahormu alangtum kove arong anta chorkanglaplo lapen hormu ra thengpi ke-e anta chorkanglaplo. Pai anta phrikanglaplo. Lason helo ma? Department aron lo ma? Forest Act aron lo ma, lahelo ma? Lapen department asor pukanglo, Tuliram Ronghang sir abang amethang amatsi nangketoi pu. Ante Tuliram Ronghang sir alangli CM arpu, alangli Forest Department arpu dovek, alangli chechini nangji, alangli kodapi apotlo chechininedet. Up to Diphu town pen, proper Diphu town pen Dhansiri, proper Dhansiri town an arvi are nanglitum solangdo arat ta lang tame hem kimthiplo. Council pen le kipi kali ma, arvi are ekdom laten waiting shed anta kimpilaplo. Keme soso kali. Ta nelitum along lason dolo ma ladak? Thang waiting shed akemesen ta ave laso area. Diphu pen ha Lumding loke, Bonangphek loke waiting shed mesen dolo ma, theklongle. Sitame haladak ke forest area alongsi waiting shed mesen mesen a waiting shed kimlo. Anchot kali tovar anta ekdom la bagan ajo sigun abagan phrilapsi hem kimlaplo, poka hem anta chikim. Solangdo arat ta langdam ra enquiry dam tame. Sita kopi apotsi aphong aphong sitame batai si bak hakecheng mada phriphredetlo. Ladak ke batai kethom phli vang-etlo, mandu chokimchot ta. Dak non nelitum choklembom adim along abangke therakre ma labangke? Nanglitum therak nangji labangke. Neli kipudam alam abangke ahok. Nelitum alongle longlele nang. Nelitum kheti bati ke choklem long, choklem long asonte nelitum ta rengpo. Nelitum ta piso iso chelana ilongpo. Hanho Diphu town along hanho ni chojorbom ke nelitum Karbi asor arlo atumsi nangjorpibomlo, ilitum chonam longbomlo. Lahai chini nangji. Sita nelitum alongle cheraidetji pu aphan ta kali. Mo aphi alam chinine, sita non amat ke at least nelitum temporary kheti choklem lang pusi halaso ta nelitum Forest Department asor pen sitame penang an alam chingki chethan pensi klemlo. Sitame kevang abatai tin, hem rit nangkephri abatai tin lason public aphan pachininepin, khitiyok atum aphan pachininepin pen nangkephri abangke lake chokche thektik. CM sir le nangtoi pusitame labangke chokchedetlo alangli methang matha. Lasi ahokpet alam abangke nelitum tame monit alangli sitame non pini CM alangli serangkoi ingni puvoiphit sitame hala api apo alangli bihek ahut kosonsi keklem ma nelitum ta non ke lasonsi choklemsi nelitum ta reng nangpo. Nelitum crorepati amonit kali. Lakhpoti amonit kali, nelitum din hajira ta kelongle, din hajira ta kedun athai kave apor ahut ta dolang. Lachot kali nelitum ahan chuchu-ot ta kenangne ta dolang, motor gari kelongle ta dolang. Lahai kadokave communication kahingno pen ajoine nelitum ko-an akesung lo. Dak arat atum thekprong lo. Okor emethang kedovong adim mesen la nanglitum chetheklongri. Rat aphan lang nangji, tovar me lang kadokave. Nelitum dak kangting siring nelitum kedo. Teke ingnar pen non, ajat pen non, monit me hingno pen non nelitum chesonglo. Sitame nelitum kheti choklemji pu aphansi nelitum dak nangdolo. Sitame lahai nangphangno pipedet asonte, lahai abang nangkephangno pen ke kopilo, therakredetlo ma? Kheti ahormu kephangno, ingki an arong an chor kanglap. Phengnu arong atheng, phengnu atheng, abari tin along phengnu atheng do. Chor kanglap. Kove arong chor kanglap. Forestry ahormu anta chor kanglap. Alangli chuhet si Lachit Borphukan aprogram ahut si thengpi arong nang-elo. Sitame mesenlo sir, DFO sir, nelitum chorodunlo. Thengpi arong, phormur athengpi arong nangke-e ke nelitum chorolo. Bonta pini abang ke nang-edet pen forest asor lang nangchorbom, nangchorbom pen pini akevangthu abang ke lang nangkechorji kali, hala ke-etang athengpi anta chechor kangthulap. Lason abang ke therak nangji. Jongsi ahok ahak forest alongle pulote, forestry ahormu an ke pangjokte, neli chorodunji, non ke forestry anta pangjokje, labang ke neli kechoroji kali. Alanglitum longle kacherai aphansi laso policy nangkeklemchot. Public pen ladak ingthur nangji, lapen alanglitum longle cherai long nangji pu aben pensi labang ke nangkeklem tahai pusi neli abang ke mathadam nangkoklo. Lasi nelitum ke cherai tame, sitame nelitum temporary aphan kechoklem, kheti bati kechoklem chot atum aphan lason nangkepasiksak ke mo phurkimo sitame nelitum kroi un-e labang ke. Laso record abang ke pini chot kali. Mo mentu ne ta labang ke jut un-edetji. Lasi anuttin along ta laso alam abang ke chematha nangji. Jot non het jong me nangkekei nelitum abari along nelitum kechoklem, kecho-e, kecho tharmit akreng kepakreng tang nelitum ka-stock. Hala kopine achili ar-e nelitum ka-stock apot anta me chobon laplo ke non nelitum kopilo kecho-epo. Lata chini nai. Plus jo la tebok het pen sigun bek ene sigun abagan along alanglitum pulo patta longle, kosonsi patta longle le sigun abagan alongle patta kipi longlo. Lata chini nangji. Sigun abagan along kosonsi patta kipi longpoplo, same DCRF lo pulote. Kosonsi patta kipi longpoplo, non abang ke me kekei ladak dak kekeiji aphan alam abang ke heloving lo, non abang ke ladak ke alanglitum humri dam sitame, asigun kene arobor bagan along humri dam sitame, alanglitum thangta vikang ahe. Nangkarjuthu ke komat abagan lo. Nangkarjuthu ke lake amok abagan lo. Council atum, council amonit ex MAC atum abagan lo. Ante ex MAC punon, MAC sitting MAC punon, CEM punon, EM punon. Lasonsi alanglitum ke power kedo alingsi longle phelang cherai bompo ma? Public atum Karbi Anglong helo longle kethen dei. Lasi non public atum kopi apotsi non an hem kachikim vongji adim anta avedetlo. Laso alam ta matha nangji. Hala ekdom longle thetanlo pu aling le hem kachikim long oreji kali. Lata nelitum chini. Bonta halatum ta kedo thai kavesi konane habir haram sitame chipachong nangkoklo. Sita kopi apotsi non lahai atum aphan kalile kalile atovar kepatheklong ta Karbi hiyan aphan chenek ronglo ma? Lasi nelitum dak kedamde kali. Sitame hala dak ta border along ta, Meghalaya border along ta pini arni ta pangsam un-e. Nagaland border ta pangsam un-e. Nagaon district border ta pini arni ta pangsam un-e. A district tin nelitum nangkeparlo, nangkachihu, nangkachijudun lok a border anta ilitum ko-an lone arni pen mekso sitame ilitum pangsam unlo ma? Karbi Anglong Autonomous Council atum pangsam unlo ma pini arni anta? Pangsam un-e ke. State government atum, Chief Minister sitame kopilo kepangsam pini ketheklong abang ke, kaima public hiyan pupu a public atum aphan pachithu pachethatpo. Mo kejutsi abang ke longle pekdet, lapuson tong keklemji aron dolo ma, lasonsi keklemji aphan tong ke-emlo ma? Non Nagaland border along ta chuhet ta ko-an lone agondogol. Non dak Dimasa kene Dhansiri along sitame ko-an lone akesung ladak. kadokave ta thekpronglo. Sitame ilitum la non anta settle un-elang. Lachot kali, non het nelitum akehelo ving alam ningje damdetlo. Nelitum adung het dak Diphu town, Karbi Anglong ke capital lo. Diphu town pen Panbari to proper Dhansiri RV RA, District Council Forest Reserve ta dolo, State Forest Reserve ta dolo, Central Forest Reserve ta dolo. Sitame ladak abang ke free laplo, labang ke kahelo alam abang kalilo, dak alam si neli kepulo. Kopi apotlo ha kecheng pen free predet. Non abang ke bang building si kachikim saidelo. Kopi apotlo halaso kecheng ahut pen free predet. Sita haladak ke batai kethom phli abang ke free dam nangji apotlo. Sita ladak hamai do, therak rema, kheti choklem chor atum amandu menang keke. Kheti choklem chor atum apai biri, apai kachingpai tang. Lahai ingkian kopinene ason ason phormur arong ke-e kang chor kanglap ke lake CM ta amethang ke therak nangji. Sir, nangli lason keklem abang ke nangli staff, nangli department atum tong kechokche ma, mate nangli tong kechokche ma, laso alam klar abang ke rat angno clear alam nangli clarification chipi-ik nangpo. Laso alam abang ke neli si, neli Tisso sangho si neli kar nangkarjulo. Nelitum ke ahokpet neli hem inquiry dam tame. Neli ke public social worker pusi chipulo. Sitame neliphan inquiry dam, neli longle konatlo kedo. Neli lo, neli men pen longle apot ta revenue office along check damlo, neli longle doma. Neli nohok ta ave. Karbi Anglong penang pen 35 years ba 40 years something neli dak kadokave chesongdunlo. Halaso Hemprek amen pen ta nelitum henlo ereng keso kachechok kachetheng. Nelitum henlo kaprek kaprek a pen kachesong pen sitame jail bhoro pen chenglok kadokave nelitum henlo. Sitame neli non ke political along abang ke neli nohok ta cherap dundesi methang eso episo eso chelanaji pusi neli kheti choklem ronglo. La-an ta nelitum aphan nangkelang un-e dolang pote lake chokchedetlo. Neli ke thangta kali amonit. Sitame 40 years something neli Karbi Anglong kedo, neli longle, neli echet ta avelang, longle chonamdun thekthe. Neli crorepati amonit kali, 10 toka, 1 toka, 2 toka pensi neli cheparo kadun, town along kechongdatdun. Lahai pensi neli an kechochot, lahai pensi neli somar school kepadun. Neli somar non mo laplo, school pacharli thekthe. Lahai akesung ko-an lone do. Sitame non kopilo nelitum ladak habit haram nangkedo anta nelitum aphan la-an hingkha nangji abang ke ave. Jongsi ladak dori non, nangtum aphan tovar nangpipo, nangtum aphan me nangpipo, nangtum aphan lang nangpipo, nangtum aphan hem rit kadokave nanglangpidunpo puta nelitum aphan ha along kaprek pusitame tovar nangja asonte nelitum lata kroi. Non ke konatsi nelitum aphan kedo ma, nelitum aphan konatsi dim klong nangkepek ma, nelitum ta non anta chicharjulongledet ajoinesi vo manghu asonsi, vo hamlam asonsi, elong dam, elong inghu damlo, elong dam, elong inghu damlo, ejo esan, ejo esan lapusi dolo. Sitame non dak nangkanghu ham adim anta nelitum kechoklem abari anta nangphangno pilir. Neli forester aphan choningridun. Sir, tirpar dip hop ahem ke me ta ke nangne, ajat ta nangne, nangli atirpar vungkang phit non. Jon hekpo, thangta avelo, var kangchorno. Me ke nangne ke. Me ke ke ya kamali. Non ke plastic aphan me ke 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 lake therak re ma. Tarpaulin me ke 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 therak re ma. Lasi nangli permission kipi ta chokchedetlo sir, la-an abang ke public aphan ta oinyai ong cholo. Nelitum neli political amonit kali. Neli ke ahokpet, neli ke inut social worker, neli public aphan ta ajat ajat akam atovar pen neli pusitame thandunbom. Sitame non abang ke neli ining chi-oi laklo. Sitame neli public worker, social worker ke neli ingtonte, neli thithe tik abang ke neli klembomji. Neli lamthe lasi ington-ikkoklo, non kangtonlo, neli lam abang ke anut kap an nangkachenek pu abang ke. Pinisi Karbi hian kachelangselet angthek abang ke pinisi thekdaklo. Daksi akelo kali. Daksi thekdaklo. Lasi neli lamthe rat atum theklongpo, lasi rat atumsi kadokave comment pipo lapen ke social media atum aphan neli choro piklo, choro parpiklo, neli la-an apor neli lam ningje longle, sitame neli pini social media atum aphan choro parpiklo, kardom.